Hello, hello. Leitung bupi thu-um mi khempeuh maw? Ka pau thei khempeuh te a manpha mahmah, a thupi mahmah thu hong gen ding hi. Khatna kong gen nop ah, Pasian pen thu i dot, amah bek thu i dot ding amah ut mahmah khatna. Nihna ah thuk kik nuam mahmah Pasian. Thumna ah a sia a pha a piansak ding zong upna i neih taktak leh hong theisak nuam mahmah Pasian maw? Hoih ta ciamteh maw? Amah nungta in ah pau thei, kimu thei, kilawng thei, thu kidong, thu i dot ding ut, biak ding cih bek khawng hi lo, zumhuai lua, zumhuai lua. Tua pen, tua bang kampau na kei vo. Mah zumhuai lua, kihuai lua. Bia ding, bia ding cih bek khawng pen mipi sum teng na duh man uh ei. Siang gen ding ka ve. Thu dong ding ah ama kiang pan thu khat ngah khia ding. Tua bek thupi pen. Bia cih khawng pen a khatna hi vet lo. Kong gen nop ah, a khatna thu dong ding, koi dan nungta ding, koi dan a gamta ding, koi dan a kampau ding, koi dan a ken amah um, hong um thei ding ka hiam? Thu hong pia in. Tua ngah khia ding. Hih sungah ka pianthak a kipat Pasian hong hopih, nong hopih, nong hopihnate ciamteh ning na zong zui pah ning ci-a ka kamciam. Hih bang laibu bek Pasian hong hopihna a tawm pen bu sagih bang dim ding. Koih ka ve tun zong. Hih pen dim nai lo. Hih takah a ki-atte lakah, hih sungah a ki-atte lakah, hih pen bang ciang om ta hiam cih leh, hih ciang tung hih teng dim ta. Pasian hopihna bek ka ve. Hih teng dim ta. Hih pen bang kum pan a kipan hiam cih en ni maw? 2019 pan a kipan. 19 pan a kipan. Hi na. Hi na. Tu kim a Pasian hopihte lakah nih pen kinai mahmah a thu kihual a cia tua pen thupi sa mahmah ka teng gen kik nuam ka tu. April kha 12 ni, tukum 2026. April kha 12 ni a hong hopih pen na. Ken inn nak zon mahmah ta na. Mawtaw buk a gol mahmah, ahi nih le thum a tate ahi kei leh mawtaw buk a tuam a kilam, huan sungah a hoih mahmah kilamsa. Tua pen mawtaw zakap nuam, inn zakap nuam ka tak ciang a sette, vante koih nading leh tua mawtaw buk sungah ka deih bang mawtaw zakap nuam. Ka mawtaw, kei ka inn mawtaw buk neu a tak ciang a kipei thei lo khatna, nihna ah a zatna nuam lo, hoih lo, ko a ding hoih lo. Tom gen ciang ning. Ka veng ka pam tawh inn kinai lua. Mawtaw zakap nading a lem lo. A cia ken law zui nuam ka tak ciang a veng le pam ken nawngkaisak nuam lo. Hi na. Tua hang a na inn deih tak a zong, zong mu dekdek ta. Leimai ta ning hua pen ci khawng kekkek ta ka ve. Tua le, Pasian khe deih tak thu ngen Topa hua pen tampi tak manin a lei leng na lungkim hiam, nang ko dot kei leh tua khial leng ka bilte pia zo kei leng na maizum na min dai ding kei hang a tua sa kei si nuam zaw hing. Kei hang a na min dai a na maizum na pian sang na kei si nuam zaw. Tua tak ciang a nang nong piakpih ding kei lo lei lo ding. Thu khat hong theisak in cia dong ka ve. Kong gen a lim ta ciam na maw. Pasian bek thu i dot ding ut, amah bek dot ding ut ngiat. I nu i pa tang amah dong masa ding tua khit tak i nu i pa dong ding pan a. Lim ta ciam te maw, Pasian pen thu i dot ding ut ngiat. Khatna, nihna ah a am Pasian in a minthanna, pahtawina, gualzawhna khat peuhpeuh ei tungah Pasian piak leh Pasian hi, Pasian hi ci tangtang ding. Tua pintan in ciamte maw hih thu nih. Amah thu i dot ding ut a ve. I siate maw, i nu i pa maw, i lawm maw, kua maw ci zong hi nai lo. Amah bek dot cih ta dong ding ciamte. Pasian a ut amah thu dong ding amah ciamte. Tua ciang a tua bang a lungtang na neih taktak ka neih taktak amah thuk kik ding a tua hi leh ei pen tangkhial nemnum cih leh maizumna le buaina lianpi samsiatna lianpi cih bang tuak lo a amah hong hopih ding ciamte maw. Hi na. Hih takah inn le mawtaw lei nai kei in hong ci mawk ka ve. Hiah en vo. Lak ni. Khem thei lo, zuau pa thei vet lo a, a banban a, a nia kha kum a ka a sese tak ciang a. Hiah. Hiah maw. Listen. Lei nai kei in, na kumpipa in a galdona hangin vanman hong khang ding hi. Na sum cil in hong ci hi. Khatna. Khatna. Kei zong kikhel lian na. Ka lawm ka ngualte khengah lawmte inn na zon sak nawn kei vo, ken inn lei nai lo ding ci gen pah. Tua khit tak ciangah hong lahkik thu khat in ah, tua pen gen dih hi lo. Ko innkuan a dinga thupha khat maw, a thu mang le a lungdam mahmah Pasian. Tua le tu kha a dei ni 5 ni tak ciangah hong gen thu pen a ve tun. A thupi mahmah, mi khempeuh ta dih hi pen. Dena pen kei a ding, tun mi khempeuh a te dinga Pasian kialpi hong tung ding ci mihau. Hiah maw? Hiah. Leng ni tu kha dei ni 5 ni. Ing sim ning maw? Pasian kialpi hong tung ding ci hi. Mihau lai, mihau tampi tak le laitan nei a kipilsak mi tampi takin thuak zo lo dinah simang khin ding uh hi ci mawk a ve. Tua ciangah a nungta dingte pen kua hiam cileh, Pasian a um inah a thu mang inah lungnuam takin a ut bangah a pau ek-ekte pen, tuate pen tampi tak nungta ding ci mawk a. Tua pen Pasian i hong piak bang lian a gen hi nge. A vakin gen lo. Tua pen nidang inah Pasian nang hopih tak cianah Lai Siangtho bang piak, hong piak masak penpen inah, Piancil lian 3 a neu 3. Hong piak nihna inah Hebrew lian 5 neu 5 hi inah, kong gen nop inah. Nidang Pasian hopih tak cianah, tua bang dana, Hebia ci khawng ang gen lo inah, Hebrew ci ang gen inah, mi pau dang khat tawh zong hopih ka cianah. Tun tua kial tung ding vai hong gen bang pen ka lungdam dan. Eima pau sinsen tua ka pau, tua Zomi pau lian tawh. Kei omna pana pi 12 khawng, pi 15 khawng kei um maw, mu lo ken, a mi mu lo. Pi 15 kim ah, taklamah lompi khat, veilamah lompi khat, mi lompi khat, hi ci a awk ka ngaih tak cianah. A tawm pen mi, CY meeting pi a kikum dan hi inah. A tawm pen mi 200 300 bang pha ding, vei le tak tuakah. Tuate kikum a pau pen eima pau tawh pau mawk a ve. Tua le, amau phuih nih a kikum pen tua pen thupi sa lo ka sa lo in gen kik ka ve. Tu kha dei ni 5 ni Pasian hong hopih maw. Tua le, bang gen en cileh, tun kialpi tung dinga mihau tampi takin thuak zo lo ding si ding. Laitan nei a kipilsak tampi takte thuak zo lo a si ding. Pasian uma a thu manga a ut banga pau ek mi tampi takte hing ding hi ci. Tua le, taklama lompi khat tenah, kei pen hong en suk lela dana ken khansa e maw. Bang hiam cileh a aw zong hici dana pau no, hici dana pau suk a ve. A aw thak dang thawn inah, ka omna nangawn ling liang inah. Tua le Moses pau aw, nang zong upna nei khat, upna picing mahmah khat ci leng, a kimawng mahmah khat, a cip mahmah khat nei tak cianah, tua kialpi sungah mi tampi tak si ding ci leng, tua le nang tua takah a nungta dingin na kilamen hiam ci. Kei zong thakhat a phaksa lian. Nai nun, tua kialpi sungah mihing a kici a nungta om le kei si lo ding hi, ci pah ka ve. Tua bang lian pah pah ka ve. Tua cianga tua hopihna aw a veka hong bei lian. Khawl lian, man lian. Bangmah zak nen lo. Hi takah bang gen nuam ka hiam cileh, tua kialpi pen bang lampi tawna kial hong piang ding ci pen, amau kihona hong ken za lo, Pasian ki bangmah dang hong theisak lo. Ahi hangin ah, tuni limtak thu ngen ngaihsun ke bang ei ta maw Topa aw ci ngaihsun ah, kei um mawngmawng gen ning hi, Pasian hong theihsak ahi lo. Sum le pai kitangsapna, an kisapna tawh kial hileh, tua mihaute mipilte si lo ding. Lai, tua lai thei a kipilsakte si lo ding. An kisapna, an hang hileh si lo ding mihaute. Amau an lei zo ding hi. Tua bang lampi tawh na kial pai ding, kei um mawh, mihau tampi tak si ding cih thu pen inah, kei um mawh gen ning hi. A khatna nuclear hi ding. Ka um mawh gen kei maw. Tua ahi kei le zin dih tak ling dinah, a innte uh, kei bang tua kipat leitung hon bei lo kuaman ta inn lam kei le zin deihsak maw. Ko deihsak kei ta inn lam lo ding. Sik khuam bek, a zawl sikte bek hi dinah, ta inn lam lo dinah. Ta inn a deih tektek uh leh, a sang penpen pi 6 ciang khawng bek tawh um din, a tunglam sik khawng tawh ahi zong, sing khawng tawh ahi zong, kaw khawng plastic khawng tawh um zaw ding. Bangzah ta huih a lun hanga cim ci bang om thei lo ding leh, hong deng mang ci om thei lo dinga, tua dan a hih ding. Kei muhna maw, lei sung bangah sik khuam pi 3 bang tumsak ding. Tua dana tamata len kongkele lawng suk ding, tua taka sik khuam phut suk ding a. Kei zong mailam ciang inn lam leng, gentehna Kawlgam bang a ciah kik hi leng ken tua bang lam sawm e maw. Gentehna USA bang galpi piang ding a kialpi pulpi tung ding a nuntakna lem nawn vet lo ding bang hi leh Kawlgam a ciah ding ka ve. Hi na mipite na Kawlgam a ciah leh koi tak a om leng deihsak, ong deihsak na maw leh laina bu maw kua tampi a na ken en thu ngen ding. Gentehna gal nuclear tung ding nasa taka USA nuntakna lem nawn vet lo ding bang hi leh kei ciah ding ka ve. Kei koi tak ciah ding ken gen hi lo. Ciah leng Pasian hong piak pilna siamna pen nasa taka zang nong ka tak cianga hi taka pen license neih kei leh deih bang zang thei lo. Kawlgam ah tua hi tu laitaka Pasian hong piak pilna siamna lian ciahna zang lian leng pen mi tampi tak patta zo ding, mi tampi tak honkhia zo ding, mi tampi tak lungdam luana khitui luang lian Pasian phat zo ding ve. Amah na kong gen leng a cih tak mahmah cih nading theih lo a, a dong tuaka nasep ding a nei lo hon pakhat patta pah lian ding ka ve maw. Inn za kap thei, motor za kap thei, dang pah nai lo. An sai nasa taka hong ding, mehkang mi tentan pia zia ding. A siam taktak le ama bekin a makai a sem zo ding patta ding a hong kawikawi ding. Kei ut dan tua. Nasem mi la kawikawi ding. An sai ti khong pen limtakin a na sian nak le hong kinei ve. Khatna. Nihna ah an sai bang a hong dingte bang kei bang mailam ciang na khon lo ding kai ciang. Bang ciang kum 7 bang Sente lakah siapi a sem ve maw. Salung pawnga upmawh kan hi lo ka ve. A siam mahmah ka ve, amah na kong gen. Sente no siam ang zat ai ve. Ahi hanga America gam sungah ka Mangpa lo ka Mangla in cin lo tak cianga zum vai nawng kai lua tak ciang kipipat. USA gam sungah na khat peuh sem kipipat kul lua. Kei dan level te dinga deih taka suak taka na sep ding baih lo America gam sungah. Kong gen lo pen maw. Ahi hanga America par kei tai ning a ci lo ka ve. A thupai ziang gen ka ve. Pasian piak pilna siamna pen nasa taka zang nuam ina zat theih loh deuh hata tu ciang ciang om en ve. Ina ahi hanga mailam ciang Pasian ta thum hong pia. Tuate tungtawn koi dan Pasian na sem ken thei lo maw. Ina a tawma tua kialpi pen kei upmawh phung gen ding, nuclear tawh kikap giap ding ahih leh pen mipil mihaute omna bek kikap masa ding ve. Kei dana mizawngte omna khong amau tampi biang maw kap lo ding e. Ahi a, a pil inn khong tampi suai khong a ba a suk a sum guk uh mi na guk teng uh a khawl ne naite khiang khong Pasian tawh tom gen e. Pasian in a koi dana mi that ding hiam ci thoi. Tua bang pia tak ciang mi mu kei bo, Pasian thah ciamciam te bo. Maw Pasian thah. Pasian mi a thah lo tak ciang na Pasian a hat dan maw lawm lo. Pasian a muanhuai dan le hun piakhuai dan le thu dong le a nop dan. Pasian a hat dan pen nung deuh a zin ding bang ve bua. Pasian a tua pen mual khawng puak khamsak inn ta inn a gol mang lok zat mang cimsak siasak zia zia. Pasian a di. Na theih ding uh Lai Siangtho pai zia. Pasian thu a mang tentan lai mi khat pen Pasian in a dawimangpa thah ding bit ding phal lo ciamteh. Na ta na venga mi vakvai khat in a hong nehpiksak ding na phal hia? Tua bang pa a ban gen dan. A ban gen le a gilo khawng sa ni ta. Na ta it mahmah na nap kei khat. Amah a ha zawh nawt ngei lo a namsia khat in hong napsak le pen na lungsim puak kham ding ve. A nam hi lai tua pen. Deh lele. Ha? Kiu lele. Pasian dong tua lian. Ama thu a mang tatsia vet lo va. Dawi bia kau bia ci tua buai kei uh. Pasian mi a vek a it. Tua dawi bia ahi zenzen hangin ah. Khat lak ning maw. Mi tampi tak teng a kikhawm khawng tawh vangam tung ding khawng ngaihsun uh cin ah. Kikhawm ken hong ci keng e. Kong gen uh thu in ah. Dawi bia cih tawh Muslim, Buddhist cih tawh thu khen kei vo. Nang a kikhawm a, a ki-umsak mahmah sak amau zong vangam tung zaw thei lai hi. Nang telsiam ta hia? A lak ning maw. Kumpi Masa a lian 17. A neu 8 pan, a neu 8 pan 16. Khatna. A ciamteh maw. Kumpi Masa a lian 17, a neu 8 pan 16. Tun Luka. Kong gen thu limtakin ngaihsun a cin. Pasian in pen a thukhen tak ciangin ah, hih bang gamta leng mi kuakua kei nangawn, Pasian ka up ma nangawn in ah, hih bang gamta leng Pasian deih lo ding, Pasian om ding hi ci-in ah, ka lungsim pan kei le kei thu kisit in ah, kikawk in ah, tua in ah tulvei zavei in kon thu lai ve. Ka siat nading pan ciamteh. Lai Siangtho khat zong thei nai vet lo. Bangmah thei na, tom gen ni. Ka pian a kipat 95 kikal ciang Lai Siangtho tang khat zong ken sim ngei lo thei lo. Tua kikal ah tam veipi mawhna lianpi bawl na ma lungsim nei ka ve. Maw, nei ka ve. Hong hehsakte tawh zong sunuam giat a su lo. Hih bang gamta leng pen Pasian om ding, hong thuk kik leh ken thuak zo lo ding. Tua bang dan bekbekin kei pen nasa takin ah hong control in ah tuni ciang a nungta ka ve. Luka lian 4 a neu 24 panin ah 30 ciang sim leu cin. Jesu in bang gen ahi a? Tua Kumpi Masa lian 17na sunga meigong nu pen dawi bia, kau bia, mittang bia na tel ding a Muslim te ve. Tuhun pau hi leh. Elijah an vak ding a Pasian tua nu thu pia, ho pia. Aman aw ci. Tua leh Jesu in hiah bang gen ahi a? I sim ning maw? Jesu in a genna. Israel mi teng khempeuh mai-ah tentan a piak a. Kikhawm ding Sabbath ni, wow, Sabbath shalom, Sabbath shalom. Kikhawm kei. Ho, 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 ci kei. Ahi hang Jesu in bang gen ahi a? Luka lian 4 a neu 24 pan sim ning. Tua ciangin Jesu thugen zom lai-a, ken kong ci-in ah kamsang a kuamah peuhmah ama khua ah kipakta ngei lo hi. A taktakin ci lehang Elijah a hun lai-in kum thum le a lang sung guah zu lo a, gam sung khempeuh ah kialpi a tun hun laitakin Israel gam sungah meigong numei tampi tak om hi. Ahi zongin tua meigong tampite khat beek kiangah Elijah kisawl lo a, Sidon gam Zephaniah khua a om meigong nu kiang bekah kisawl hi. Ciamteh maw? Kamsang Elisha hun lai, kamsang Elisha hun laitakin Israel gam sungah miphak tampi om a, ahi zongin kuamah in damna ngah loin Syria mi Naaman bekin damna ngah hi, a ci hi. Hih thu point nih limtak en aw. Na kikhop man tawh, na up man tawh vangam na tun tak leh ciamteh. Ciamteh. Jesu tuang dawng kei lo ka ve. Tua ciang Lai Siangtho, Lai Siangtho na theih nop kei a, Lai Siangtho bang lian upna, itna, gamtatna na thukim kei leh na kha vangam tung lo, sihsa teh Pasian that lian ding. Ina tua gen ka ve. Tua hi tegel pen Pasian um cih ciaptehna, Lai Siangtho sungah ciaptehna a ngahte hi lo ve. Pasian thumang ciaptehna a ngah hi ve. Tua tawh vangam tung e maute. Na thei a. Israel mi khempeuh tentan piakna Jesu in zang piakna ve. En un, meigong cih tawh kisai kei, kikhawm cih tawh kisai kei, Sabbath ni Sunday tawh kisai kei, up gupna kitel piangthak tawh deih lo. Hong damsak kei ning, hong hotkhiat kei ning, note ci. A thumang bek tawh a buai ve, i Pasian. Naaman mahmah lo maw? Ta, 10000 nei, za nei. Lungtang tawh ta khempeuh, mi khempeuh it. I thu hong mang zaw deuh. Lingliang a thu hong dong a vak dingte. A an nek ding nangawn, pa ken an ne ding, nu ken an ne ding cia. Hong dong khuankhuan a, i pon khawng sawpsak, i pon khawng, mi pu khawng taihsak. I gim khawng ciang a, thu khawng ngetsakte pen. I pau nop loh hang, i bankat, i mawtaw tawhte pen. A deih bangbang a, a zat dia kipha lai. Hong nial laklak leh, dahpuang leh sinkawi in a om leh pen. Hong ngetnget hangin a kipia vet lo ding. Ciamteh uh maw? Ciamteh uh. Kipia vet lo ding. Ciamteh uh. Pasian a tua lian a ve. Topa, Topa ci khempeuh vangam tung lo ding ci pen tua lian a ve. Ngaihsun uh maw? Ngaihsun uh. Ina tong gen heng e. Tua leh, den ciang tua teng zong kei ning na. A thupi mahmah. Tetti ding. Kawl a ka veng teuh suan no. A khua min ang gen ning, tua leh mite kandan nuam ding. A khatna mun lai-ah ko khangkhawm. Nihna amah khua Suangphei. Tua pa na dong bu maw? Pasian hong lah thu ka gen pen. Ka gen zawh kal nih ciang piang lian. Tua ciang a nihna ah U Khat Thang a kici. A khua tel keng e, sorry tak e. Indianapolis a om inteh amah. Ei mi USA gam sung ei mite sungah sai thupi, sai gol mahmah a nei khat hi na. A zi Sente. Tua, bang a ia. ZIUSA Zomi Innkuan kipawlna khawng ahi zong. Nidang a, okay. Nidang a ZBCC sung khawng a Huilap Zomi sung khawng ahi zong. Bang a ia, ZDF makai, tu le takin ci. Ina, tua taka U Kha Thang a kici, hi tegel mi nih tetti ding hopih ka ve. Na ciamteh uh maw, U Kha Thang, U Suan No. Pasian hong lak ina, khapi tungah mihingte ten hih nading ina, tui kicing demdem ina, tua tui ne a kiteng thei ta ding. Tua pen bang hang mu ka hiam cih leh, bang hang Pasian lak hiam cih leh, tua ma deuh a kha khat lai a, hih NASA company pi te ina, khapi tungah, tom gen ni tua, Elon Musk ina, khapi tungah teng thei ding, teng thei lo ding, cih thu a kan laitaka, dehtaka ka lungsim nawng ka sak in, tua laitak ken Lai Siangtho nak sim mahmah ina, tua tawh kisai. Tua le cin, dehtaka thu ngen Pasian kiang dong ka ve. Topa, hih khapi tungah mi teng ding cih pen koi dan hiam? Na lung a kim leh lak in. Tua ciang NASA company te zong dehtaka ina, hanciam ina zon sawm cin a. Hih thu pen koi dan hi ding hiam? En in Lai Siangtho tua bang, tua bang dan ina, na ciapteh sa om hi. Tua pen na lung a kim leh theisak in ci ka ve. Thu ka ngen leh Pasian lak lian ina. Tom gen ni, tua khapi tungah Zomite inn thum om. A tui nek ding uh pen, ni vang hong tang so sam ina, tua takah, ni in tui kap ina, oh, hu tawh tui ci. A lui ina mong nei lo, a kicing. Ei lamdan le, nga kan dan a kicing ina, a tui pen siang mahmah. A hang a, lim maw, lim lo lo maw, ci bel ken ciam kha lo. Ina, tua ciang tua a tui a omna, a leitang lo san so so. Ina, san so so. Tua ciang tua a tui a lin a hang a tua a leitangte, tu lai a, ei kiang a buan dan a nin ci bang lo. Nin tuan lo. A pai le ta, a tui, a tung pan a en suk leng, a lei a pai le ta kimu suak. Siang mahmah. Kong gen deuh, tua Pasian hong lak khit zawh. U Kha Thang le U Suan No ken hopihna. Laibu sung om inteh, pawlkhat tan YouTube khawng ka tam thei lo. Facebook khawng a kem om lai tam thei lo. Tu zo tua kong gen pen, hehpihna tawh YouTube pen a koihsak bo maw. Thupi mahmah, i ciapteh ding. Tua le, U Kha Thang le Suan No hopih khin ina, tua hi tak ciang tua zawh kal khat kim, kal nih kim tak ciang NASA te na, news ah, en la zen. NASA te khen a zen. Gen maw ka, khapi tungah tui kimu ta hi, kiteng thei ci. Hong cawh ne maw ka ve. Ciamteh. Kong gen nopna. Tua ka Pasian tua khapi tung lah lian ina. A dang gen ken nge. Hong gen, hong lah. A thu, a thupi ka sak. Zomite inn thum na om maw ka ve. Inn nih kizom. Inn khat pen kimaingat lian. Inn thum a. A kiho zong ken za. A dang a mi gen lo ding. Thank you. Ina. Lungdam sam nge. A nop da. Kong gen nop tuni a thu bulpi pen na. Pasian pen thu i dot ding ut. Amah bek thu dong ding khatna. Nihna ah, hong thupiak bangbang a, a thu mang ngiat ding i kizawh leh, aman hong thuk kik ding. Ciamteh maw? Pasian aw za nuam, Pasian vangliatna ngah nuam ci khawng thu ngen, Lai Siangtho sang kah lam kei ci khawng tawh a kingai lo. Hong siang gen ni ken maw, lam kei ni ken ci lo, Lai Siangtho sang kah ken ken ci lo. Na thu nget bek tawh ngah lo ding. Na lungtang khensat phot. Nong hopih leh, nong hopih bang, na thu ka mang ding hi. Lai tawh ciamteh sai thu. Hopih aw, na ngah tek i tang mah leh. Nang ut bang ngen kei, Topa tua inn vanleng, kumpi bang ia, kamsang bang. Tua pen dawi lutpi na hihna hi lel a. Na thu mang nuam ing. Nong hopih ding ut ing. Hong telcian nuam ing. Hong hopih in. Kawk ding maw, bek ding maw, sui ding maw ahi zong. Pia ding maw, huh ding maw ahi zong. Thu va gen ding maw ahi zong. Hong sawl in. Na cih bang sem ding hi. Na cih takpi ding hi. Tang khat sim ning maw. Mihingte lungtang pen ngian bek tawh kidim tak cianga, Pasian aw za thei ngei lo ding, upna a neite lah vangam tung vet lo ding sihsia. Na ciamteh bo maw, Pasian aw a za ngei ding um lo. Pasian maitang muh thei ding a um vet lo. Vangliatna Jesu min tawh dawi hawlkhia ding um thei lo. Micina damsak ding um thei lo. Tuate pen Pasian tektek in a that ding a, hong sihsia tektek ding ve, ciamteh bo maw. Inn a tawh gen ke maw. Inn a tawh gen. Tua mah bangin a Pasian bangmah hong hopih lopi, Pasian vangliatna hong pia vet lopi a, a nei dan khat a mawk pau phuak tawm keite hong that ding sihsia tektek ding. Bang hiam cih leh mi neihsa na guk nop mana, ken Pasian hopihna ka za hi, a vangliatna ka nei ci pong maw, bang mahmah lettui lah na nuntakna en ding, etteh tak ding, a sim tham a kihtak khom ding bangmah a vangliatna om lo vet se. Zuau bekbek huih tawh mawk paupau. Tua pen mi neihsa na nek tum nop mana, zuau na phuak nop mana. Na theih ding bua. Vangliatna bangmah nei lopi a reverend khawng kici ngam. Sangkah vet lopi a doctor puan khawng silh ngam, doctor khawng a min a at ngam. Vangliatna khat zong nei lo, Pasian hopihna ngah vet lopi khawng a pawlpi sia khawng sem ngamte peuhmah pen Pasian that tektek ding. Inn a tawh gen hi. Pasian in a thu a mang ding bek mi deih in ah, a bia ding khawng deih masa vet lo. Tuni ciamteh maw, mi khempeuhte gen dan le Jesu gen dan kibang vet lo. A Lai Siangtho pen kuan thei ding hiam cih leh Pasian aw za thei ding, Pasian maitang a tawm a tam muh thei ding um ding, Pasian aw zong a tawm tam za thei ding um ding, vangliatna zong a tawm a tam ngah thei ding um teitei ding in ah, tuate lakah khat teitei ngah ngei ding. Tuate bekin Lai Siangtho a sim leng Pasian in ah a man taktak hilh ding pan hi ve. Tua lopi kha dah puang man khawng, panmun deih man, sum guk nop man, sum teng letcip nop man, thuneih nop man khawng sang khawng kahkah in, tua tak ciangah Lai Siangtho na sim a na khang a thei vet lo ding ci. Bang doctor na, PhD na zong, scientist na zong, master na zong, Lai Siangtho peuh bang nang thei ngei lo ding. Bang hang cih leh Lai Siangtho cih pen Pasian a ding. Ama aw zak thei ding a um, vangliatna ngah thei ding a um, ama tanga dawi hawlkhia thei dinga, dawi tungah thunei a, mite nang zahtak ziam dinga, tuate na up masiah na Lai Siangtho sim pen khat zong man vet lo. Mata 19, a neu 21 pan ciamteh bo maw. Mihaupa thu kigen tak ciang, tua mihaupa in a gamtatna pha suang in ah Jesu tawh kikhen hi. Zuau pipi. Na ngai. Mate 19, a neu 21 pan. Tua ciangin Jesu in, micingtak na hih nop leh pai in, na neihsate va zuak inla, na sumkhotte mizawngte tungah va pia in, va pia lecin vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla, kei hong zui in, a ci hi. Tangvalpa in hih thu a zak ciangin amah hau mahmah ahih manin maikhingin a paikhia hi. Sia dangte gendan le Jesu gendan a kibang hi a thu. Pasian aw za ngei lo, zuau bek tawh kidimte gendan le Pasian aw a zapa gendan a kibang hi a thu. Hata sim lecin ka pau hi lo hi pen. Jesu gendan a gen ka. Bang hang Jesu hong kikhen ahi a? A thu mang lo kikhen ahi. A puai khatna. Nihna ah, Jesu in ah na sum ngahna, na hauhna man kei cih gawk kawk lo tak ciangah a hauhna pen man kha dih ve, man kei kawk dih ve maw. A hiang amah pen bang hiam cih leh hau in a cil lua in ah kuamah huh nuam lo. Tua buaina tawh Jesu tawh kikhen ahi ve. Pia kei na ut vet lo. Pia lo dih. Lau de lo dih. Kemcip dih ci mawk. A hiang Jesu tawh kikhen lo. Cil lua zong vanlam tung lo. Ya kimu ve. A hauhna man lo leh Jesu kawk dih ve maw. Na hauhna man kei ci dih ve. Ci lo. A puaipi pen Jesu in pen mizawngte huh, na neihsate hawmsak aw ci. Ut vet lo. Tua leh bang a kikhenna? Cil lua. Kuamah huh nuam vet lo. Tua tawh Jesu tawh kikhen. Ciamteh. Tua leh a khenna bang? A law zui lo, a thukham zui lo. Thei ta uh hia? Mi thugen khawng mawk up kei uh. Zo nial pah kei uh. Na hun ngahnate hehpihna tawh a tawpna gen ding hi. Hehpihna tawh thahat lai, mittang hoih lai, bil hoih lai, na khut na khe hoih lai. Mi khat peuh maw, ka kum tam ci ken, zuau phawk ken. Na kum tam na Facebook en zo teh, mi nial, mi su, mi zang en zo teh, bawlung puaite zal kha ken en zo teh, na bante en zo teh, Korea kate, Kawl kate, India kate, khitui luang leng en zo teh. Na kampau, na lungtang khel in. Lai Siangtho en in. Bye.